Sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama. Ni bula. Kei na gone yalewa, ni bula na gone, ni sa bula toka mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Dina sara. Ena programu Namaki, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena vinaka teni ena yakavi vinaka nikua. Thank God it's Friday. I know, right? Vakarau buka tu vaqo, da marautaka tu ni vakabibi vei ira na cakacaka. Marautaka tu na nodra cakacaka baleta ni ratou cegu tu na vei weekend taucoko sara. Ia, dina. Ia, na cakacaka vakadua ni kakaburaki o koya, cakacaka tu ga. 24 na aua, ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni dua na siga eda dau cegu, ena vuku ni noda day off, vakanuinui vinaka tiko yani ni marautaki tu na noda veitokani. Ia. Ena yakavi nikua ni sa cava tu mai dua na icolacola balavu, colacola bibi. Mai na siga Moniti, Tusiti, Vukelulu, na noa, nikua sa mai rawati beka na nomu takete, na nomu sasaga tiko mai, o sa mai rawata, sa vakanuinui vinaka tiko yani, ni kala vakamalua tu na yakavi ni vakarau. Sa bau dua na gauna, sa bau donumaka me maca na wai? Io. Ui, me maca na wai vei? Sega, me maca na wai, na uciwai, sa maca kece ga mai, me yasayasa mai na koro, vaka me drought, na El Nino vaya, koya. Io. Sega. O ratou ni wai ni buka tawa tu ga. Sega ni se dua ni yavadu. Au se bera, se bera se, i veikau ga, ni dau gole vaqo i veikau so na gauna, e dau maca na wai, ena gauna ni lauqa balavu, e. Dau, io, vagataki na walai. Kevaka da via gunu wai, musu na walai. Levu era sega tu ni kila na kena oya, vakabibi vei keda na tu i tauni. Io. Era tu mai na koro na kila vinaka ra. Levu tu na veika eso rawa ni da na sotava kina na noda gagadre. Ena vuku ni dredre da lako curuma ni da na gole tu i veikau. Dua ya na wai. Na cava na vu ni nomu taro? Na vu ni noqu taro qo ni tukuni tiko ni na tarai keda tale ga me dua na draki mamaca. Qo sa tekivu Tekivu tu yani qo, levu ra veitalanoa kina, da raici iratou mai, wekadatou mai PNG. Right. Ra tekivu vakila tale tu qo, ira kena vakasalataki tale tu ga mai na El Nino. Io. Tatara tale tu ga mai na veiyasai vuravura, so da raica tiko na vica na vula sa oti. Right. Macawa sa oti, na kama, na wildfire. Dina sara. E yaco tiko na veimatanitu tale eso, ka vu tu ga mai na levu ni katakata. Ka tarai ira tiko ena gauna qo. Donu vakavinaka. Sa, kemudrau kevaka sa maca na wai. Vakasalataki tiko na tabana ni draki. Io. Ena vuku ni noda vakavakarautaki keda toka yani ena draki mamaca ena vakarau tarai keda yani. Kena ibalebale ya, eda na vakila na maca ni wai. Right. Bibi tiko kina na noda vakavakarautaki keda toka ni se siga toka na ivakasala sa toso toka ni qo. Right. Tawa na vei ra ni voli tu na veiqaloni lelevu. Mag. Ra tawa rawa tu kina na wai ena gauna qo. Vakabibi kevaka eda tiko ena tauni. Right. Sa bibi na noda, i na koro, io, era na levu toka na uciwai. Ni wai. Right. Na veiuciwai. Ia vei keda mada ga na toka yani qo sa bibi baleta kevaka sa sega na wai, na dua na ka dredre levu. Maga vaqo me tu vei keda koya na mataqali kakoro tu vei ira na qase i liu, e. Na cava? Me ra dau dusi. Me ra dau. Ni ko dusi ga tavana na wai. Io, me ra dusi ga vaqo tavana na wai. E vaka na me tavana na vure. Kemuni no ni dusi ga vaqo i tuba mata ni rara e. Iko sega ni dusi, iko na tara ga vana na wai. O, e sa qai dua tani sara. Sega tale ni qai vana. Io. E tasova. Io. Qai vasamataka. Io. So ra rawa ivurevure ni wai na borehole, e? Io, borehole. Borehole, na qai vasamataka. Raica na koro qo Matacula, e? Matacula, mai vei keitou. Northland. Io, mai na voli kei Tili. Vei na mata ni koro. Na bici koro vei na tukuni. Na kena ilakolako ni ga na nodra gole mai na qase. Na kena itukuni, na kena itukuni, na kena italanoa. E a qai laki cula o koya na mata, ena nona titoko. Titoko sa ni seru. Io, ni seru, e? Io, ni seru. Right, qori. Na gauna cula kina ya. E a qai vure mai na wai. Ko na mataqali kuko vaya me lesu tale mai. Au kevaka me tu vei au na kuko vaya. Sega ni maca ga na wai. Au tabaka na dakumu. Sega. Na sega ni rawa ni vaya. Io. Baleta ratou Matacula vaya, ca vaya. Io. O kemuni na daku i nuku. Io. Kemuni na tasova tiko i dakumuni na nuku. Sega. Na daku i nuku na kena vakatokayacataki na yaca ni, e ke duidui tu na kena vakatokayacataki. Ya na gauna era talanoataki na kena italanoa e liu. Na gauna e taubale mai kina na matasawa ya. Io. O Rokomutu. Na nona gole mai, me gole mai vaqo i Verata, e? Koya qai takoso mai. Na gauna e yaco mai kina i matani ni taukoro ya. O koya qai biuta sobu na nona itini ya. Na vanua e vatuvatu kece tu. Io. E vatuvatu kevaka me ko biu ga mai na koro, vale mai liu na baravi mai Saukasa. Sa vatu tani. A raica. Na koro, e ni muri na baravi kina nanu, e vatu. Ni yaco mai na matani taukoro, e nuku lotu. Na vanua e qai biuta kina o koya na nona itini ya. Ni gole mai o koya eratou sa vakawaqabuka tiko na qase. E cava o koya kauta mai na itini ya, e tau tu mai kina na nuku? Sega, na itini ya na nona isubu. Vatu, vatu, nuku i loma. Io. E nuku ke, e cava o koya, vatu kece. E vatu kece vakadua tu. Na gauna e biuta kina o koya na nona itini ya, qai yarataka kece vakadua na vatu. Sa dina. Na yaco mai na vanua ya qai nukunuku. Ya sara ga na vanua ni tukoro tu kina. A raica ya. A, da qai mai kila qo, e? A, vaciri loloma dina. E, da qai mai kila tu, sa mo vaciri. Ke koya na ko koya ko tiko me ura ni tavia i daku me vure mai kina dua na tobu. Vure mai liu. Dredre Ga Mo Cegu. Ena qai lesuvi kemuni tale mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ni bula vinaka turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni veisemati voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, na yakavi ni Vakaraubuka. Dina sara. Vakanamata tu na veikoronivuli, na yasana, na vanua, na dauniveitokoni, tubutubu dauniveisusu, qasenivuli, vuli oti kei ira na gonevuli. Dina sara. Ena kena vakanamata na veikoronivuli ki na semifinal ni yabaki ni sotasota ni Super Deans. Right. Vei ira na luveda, Vodafone Super Deans, ka vata tale kei na Weet-Bix, ra luve ena semifinal. Bibi na ratou na gonevuli mai yasayasa vei keitou, Saint Vincent College mai Natovi. Vakabauta ni na raica tiko na Viti FM Facebook page, vakaciriloloma na veitalatala. Sa ra vakamoce o ira na gonevuli, tau na vosa mai vua na qasenivuli liu, mai vei ira na head boy. Na veitalatala ni sa soli na vakanuinui ni ratou sa kauta tu na yaca ni koronivuli ena ivatavata ni semifinal. Wananavu. Sa ra vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Ia, isa. Scholars, ni vei koronivuli ena vuku ni nodra tokoni tu na nomuni dui koronivuli. Ia. O Aci qo sa na biubiu sara ga ni oti ga qo. I vei? O kadua. A cava? E sa sara. A cakacaka, kemuni? Oi, nanuma de baci mai semi tale o Ratu Luke. Semi tale o Ratu Luke me qito cataki. Oi, levu veiqaravi. E veiqaravi ena vu ni tavi sa koto me ra qaravi kina na vu ni qito me yasa vakara. Dina sara, dina sara. Da qai sema mai na Viti FM Facebook page. Right. Tekivu na 8 na kaloko sa na tekivu tu cabolo tu na qito mai na yasa vakara. Mo sega wale ga ni o ira na luveda, ratou tale ga na noda marama. Right. Ena sota tiko vata kei na matatimi ni 15 ni South Africa. Kena ibalebale ko moce ga i Churchill Park, mo nomu qai qo. Moce Churchill Park me Churchill Park me taluva na icolacola. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda o ratou Grammar. O ratou sa biubiu sobu. Suva Grammar School, vakabauta ni ratou na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ia. O ratou sa biubiu sobu na Tusiti. Go Grammar, na sese. O ratou sa lai keba sara tu ga o ratou i vei na cani vanua ni keba ni Dinbandhu. Sega, keba ni matipolu. Hard Rock. Ai, Black Rock. Hard Rock. Black Rock, Black Rock. O ratou keba tu kina na cauravou ni Suva Grammar. Na kena sagai me na counter taki tiko na timi ni Ra. Au raica tiko mai na mona livaliva. Ni sa cici mai na lewa, na cici mai na toa. Io. Au na vucivuciraki iko. Tukuna, e? Na toa, na toa ni na toa. Dua tani tubuna. Tukuna, na ka. Siro mai uluda qo, e. Siro mai uluda. Io, na vanua qo, na vanua. Qai modri toka na ulu ni toa, e? Io, auria. Auria, avulakia. Io. Kena caka mai, e? Io. Me dua na mera vosa tu, vosa tu mai na. Io, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na dau cakava tu na veika eso ena mona livaliva. Me rawa tu kina na ivalu vosa ena vuku ni vakavakarau ni qito. Lalini Nasinu. Vakadua, na sota ga qori. Sota qo, a rau sota sara tu ga qori na koronivuli o Lelin sa dede na gauna. Io. Sa oti qo e 12 na yabaki. Right. 12 na yabaki qai sasaga tale mai qo me bau laveta mai na yabaki 18, e? Dina sara. Semifinal sa nui tu na ma koronivuli. Right. Ni na dua na yabaki vinaka vei Lelin, ni o Grammar mai sa na kadua. Sega tale ga, sa oti tale ga qo e 22 na yabaki. Dina sara. Nona sasaga tu mai na matimi ni Grammar. Right. Me bau mai tovolea tale ga o koya, me bau laveta na Bill Deans. Qo na qai tukuna o gauna. Ia, o Nasinu. Ia. Sa lako qo me sa kena ikatolu ni gauna semifinal vakaveitaravi. Ke qai fainala, io, sa na ikatolu ni gauna. Fainala. Me ratou na lai fainala kina. Donu vakavinaka. Ia, na vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na matatimi ni Lelean, ratou under 15, under 19, ka vakabibi vei ratou na under 18. Io. Mai vei ratou kece sara na Lean Old Scholars Association vuvale. Dou bula. Ena Mana Island Resort and Spa. Vakanuinui tu na vakanuinui vinaka, totoka na nodratou kalavata, na merchandise kece sara. Io. Ratou tokara toka ena yakavi vinaka edaidai, veinanumi toka mai qo TVV. Right. Right. Koronivuli kece, Ratu Kadavulevu School, Queen Victoria School, bau tale kina matatimi ni Marist, io, ratou na cauravou mai Ba Methodist. Donu. Vakanuinui vinaka tale tu ga na Vatu Secondary School. O ratou tale ga na cauravou ni MGM. Right. Era basika cake tu mai na duidui vatavata ka ratou na mai vakaitavi tu kina ena vatavata vei ira na gone yalewa, ACS, right, dina sara. MGM, bau tale ga kina o Sigatoka Methodist. Aha. Ka vaka tale ga kina vei iratou na gone yalewa ni Saint Vincent. Right. Kei ira veikorivuli, o Lomeri. Era na mai vakavala tiko vei ira na luveda ena ivatavata ya. Ba Ba Methodist. Io, Ba Methodist. Ratou na cauravou Matavelo. Right. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka. Ra High School. Mai Ra High. Oh, kena veitimi eso. Na sere vou sa qai biu mai na noa. Qori. Au rogoca ni sa play-taki tiko ni mataka nikua, na vakavinavinaka tiko vei ira na noda daunivucu. Semi Kaitani. Bulia tiko mai o koya e dua na sere me baleti iratou na wekadatou. Ratou na gonevuli ni Ra High. Ma e na ma e. Ma. Auria se wara. Io, o ratou na sere ni grammar ko ka makawa ga ya ni Natalie, e? Io, ko ga ya. We do the damage. Right. Sa vatu ga ya, o grammar ko e dua tani, e? O ratou kece kece, ground na sere ya, e tukuna ni ratou on the ground, on the tracks, ka kece, vanua kece. Right. E vakaitavi kina o grammar. Io, tukuna o Ra. Sega ni rawarawa na gone mai Delaiva. Vakadua, sega ni rawa, sega ni rawa. Na ratou yabaki qo. Right. O ratou sa tukuna tiko o ratou, na ratou yabaki qo. Ia, vakanuinui vinaka tale ga. Ia. O ratou na wekadatou, wekadatou mai Wainigata Research Station. Dou bula. Ratou vakanuinui vinaka tu vei ratou na matatimi ni under 19 ni Navatu Secondary School. Totoka vakaoti ya, vakatale kina vei ratou mai Serene qo. Right. Ratou vakanuinui vinaka toka mai ena vuku ni sotasota na nodra na luveda na siga ni mataka. O ratou na Brotherhood, Sevenada, o Masi, o Atili, o Kaveni, o Dan, Dou bula. O Mike, o Emosi, o Jerry, o Masi, o Tadeo, o Junaira, e Sala, ko Mai, Tui, Sanaila, vata kei Titus. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai ena yakavi ni Vakadromu Siga edaidai. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena veitimi era sa nanamaki tu yani ena vuku ni semifinal. Keirau na neirau bet sa vakadeitaki ena siga levu vinaka nikua ena Mailoli Kilola. Kei Aci? Na sega, keirau bet vata kei Esava. Na siga Lau coach Esava. Me vakaraica tu na kena video. Right. Tale tu ga na nona video ni Tarutula. Tarutula. Qai wavoki tiko, keirau sa vakadeitaka sara ga nikua. 100 na dola. 100 na dola, Moniti. Me na qai macala kina o cei ena qaqa ena siga ni mataka. E caka vakacava na bet qori? E caka vakacava? E vaka ga na nodaru bet vata kei Noa. Sega, e caka vakacava, o iko tiataki cei, o koya tiataki cei? O e, keirau sini, o yau sini tiataka dua na timi. Qo a tekivu mai na macawa sa oti. Ko na quarter final, e? Io. O yau a RKS. Baleta niu vuli mai kina, o koya qai Ra High mai. Na gauna sa wini kina o RKS, sa mani qaqa o koya 50 na dola. Vakau vua 50 na dola. Oti ya, Moniti keirau Mailoli Kilola. Sa tukuna tale o koya, daru sa na lade cake vakalailai vua na 100. Na cava? Iko mo grema mai. Au sa mani grema yani. Qo sa grema tu yani qo. Au sa laiwani tiko, koya sa toa. I vei na sede? Moniti. Solia rawa mai vei au mo tara tu. Baleta ke me wili cala. Segai. Baleta kevaka me dua na qaqa me mai vakaraitaki tale ke me soli sara ga kina, e vakadinadinataka lewe ni vanua. Me tou leva ena Dredre Ga Mo Cegu. Aha, kua iko na qai wase kina. Vaqara timi qo. Io, vakacava tiko ratou na vavarau na nodratou na wekadatou mai Ra? Io. E buli sara ga na nodratou serekali. Mai. Ni via rogoca? Mai. Okay. Io. Io. Ni bera ni rogo na vakabula tiko i Maniava, vei na vuvale nei Momo Deve. Io. Vei nei Ladi kei na vuvale sema tu mai Maniava qo. Na lala na koro. Right. E nona lai tokoni tu ga na naba 12 ni matimi ni Ra High, o Jack Wakili. Bula vinaka Ravilewe. Qai vakatau tu na koro ni sa lala na koro. Qai vakatau tu mai o ira vo ni manumanu. Ia, vakanuinui vinaka tiko, vakanuinui vinaka ni da na gole kece vakavuvale. Io. Vakabibi ke tiko kina e dua na luveda, e dua na noda cauravou se dua na wekada ena vuku ni qito qo. Vakanuinui vinaka tiko ni na laki tokoni sara vakavinaka na nona qito. Mai na serekali. Okay. Qito i Kirema, we don't do that. Ia, se bera na serekali qo, rogoca mada na vayati e tucake mai qo, e. Mai, mai, mai. Levu na ivalumosa e tau, vakasabalia tale ga vei iratou na gone. Io. Ka tau tiko ena noqu parataiso vakaturaga o Ra. Right. Au qai nanuma meu vakadeitaki iratou na gone na noda yavu ni bula na kai Ra. Dina sara. Na serekali qo e yavutaki mai na vosavosa matua, noda toa ni vala. Right. Au vakataroga e lomaqu na cava na vuna era digia kina na noda na toa, na noda qase, Io. me vakaibalebaletaki vei ira na noda mataivalu se o ira na vala, Io. ena vukuda ni sa rui manumanu lailai. Dina sara. Ka sega mada ga ni digitaki e dua ka bau e levu cake, me vaka na ose, Io. se me, Right. dou vosota na tau. Laione, laione. Mai, mai, mai. Dou vosota na tau. Io, io, mai Kadavu qori. Vakadua. Ni dikeva na nona vula na toa, sa qai rarama mai, sa rauta me symbol tiko ni noqu vanua. Right. Na Rooster Nation. Mai, mai. Kena serekali. Mai. Au vakayadra saka tu ena noda Viti ya. Noqu italanoa au kerea mo ni bau wilika. Me baleta na toa kei na nona draki ni bula dina. Se vu vakacava na ibole ni noqu yasana, mae na mae, meu ciba akia. Sa dina. Na toa e wili tu ena vuvale ni manumanu vuka. Qai lesu vua me taubale voli e delai vuravura. Right. Nona ilesilesi me dau kacivaka na gauna. Ia. E sere ena mataka bogibogi ni vakavoui na nona iloloma na Kalou bula. Right. Donu vinaka. Na toa e vakasulumi ena ukuuku dui roka. Na isulu ni Kalou, sai koya na itovo me maroroya na yagoda. Totoka. E idivi ni vanua o ra ni sega ni vakamelei na itovo ena kena rui maqosa. Na veivakaturagataki, na veidokai kei na itautau ni nodra vosa. Sa dina. Na yalo ni toa, na yalo ni tu vakatagane. Ni dau cudru se vala na toa, e tinia ga na mate. Right. E dau robana serena ni bera ni tagi cake. Nona via tukuna ni o koya ga na qaqa ka sega ni dua tale. Na yalo oqo sa lutu ka ilumu ni noqu vanua. E kilai tani kina na kai Ra, e veiyasai Viti kei vuravura. Sa dina. Ni ra dau dinata tu na nodra itavi ka ra musu e domodra na kena ivua. Ni nodra ibole na mae na mae, sa kawaca na bula. Noqu serekali meu sa tinia, noqu itatau na ukuuku talei mo dou kukube kina. Me nomudou iyau na galu me qai saravi ga na we ni liga. Ia. Mae na mae na drotini ni noqu vanua, dou cibi akia. Sa koya. Sa koya. A totoka vakaoti na serekali. Totoka vakaoti. Ia. Ka me duri me davo, auria a vulakia. Auria a vulakia. Ia. Ia, mo nanumia ika na oa. Ia. Ni na laione levu. Na oo. Na nanumia ika na oo. Na laione na king of the jungle. Ia. Na king of the jungle na laione. Na qai quruqurulakia na oa. Nanuma tiko na alarm. O koya na alarm ni vuravura qo, vaka me dau alarm tu na manumanu qo na toa. Na alarm. Na nona yadra na laione, vakatau tiko vei na toa. Right. Na laione, e wari ni rogocia na alarm. Io. O koya na alarm ga na. Alarm ga koya vakai koya. Kena ibalebale o koya ga vaka e vakadomo. Koya alarm taki koya ga. Ia, vakavinavinaka ni vano mai na toa a gane qoi. Ia. Ia, bale au rai yani vaqoi. Dua na toa yalewa dabe tiko qoi. Ora, ni qai vano mai qo sa siro mai o Ulunda qoi. Ni siro mai Ulunda. Era vei Okoni. Ia. Vei ira kece na veitimi. Dina sara. Era na vakaitavi tiko, vakabauta ni qo na nodra qito na gone ni vuli. Right. Kaukauwa, savasava. Donu vakavinaka. Maroroi tale ga na gone ni jia, qarauna na nomu walewale ni jia. Right. Me na kakua ni vakamavoataka na yalodra na cauravou. Donu vakavinaka. Kei na gone yalewa era na vakaitavi tiko loma ni rara. Jia mai vu ni yalomu mai loma, io me savasava. Ka ga tukuna o Miss Kolora ya mai Natovi, e? Okati ira kece vakadua na gone era qito tiko me ra. Me luvemu. Me luvemu. Vananavu. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. God bless. Vakanuinui vinaka na vuku ni qito ena siga ni mataka. Namaki tu tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti ni macawa mai qo, o yau Mika Qalobula. Elena Domoni. Demesi. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.